Эртыше шуматкечын Козьмодемьянск олаште кугу пайрем гӱжлен. Кок ий эртымеке, тушто кумдан вучымо Бандериада мыскара фестиваль эртен. Тудо Марий Элын кажне гаяк районжо, эсогыл вес регионла гыч уна-влакым чумырен. Мыскара пайремыш кокла шот дене ончымаште 70 тӱжем марте еҥ толын коштын. Тидым Козьмодемьянскысе туризм увер рӱдер палемда. Ик кечылан ола уэш Ильф и Петровын «12 стульев» романысе Васюкишкыже савырнен. Кече мучко Курыкмарий районын рӱдӧ олаштыже тӱрлӧ площадка калык кумылым нӧлтен. Йӱла почеш шахмат денат модыныт. Тылеч посна фестиваль кышкарыште совещаний эртен. Марий Элысе самырык-влакын политикышт, спорт да туризм шотышто министерство, Чуваший республикысе экономика могырым вияҥмаш министерство дене ой пидышым пеҥгыдемден. Тудын почеш лишыл жапыште кундемыштына «Две сестры, два этноса. Чувашия, Марий Эл» брендовый маршрутым вияҥдат. Тӹнг направленийжӹ тидӹ Йыл мычкы кешӹ маршрутвлӓм мӓмнӓн республикышкы пырташ и мӓмнӓн туристический потенциалнам анжыкташ манын. Ти пӓшӓм виӓнгдӓш манын, мӓмнӓн республикыланна соглашением подписаенӹт. Туризм остатка ин тиш кымдан виӓнгеш, шукы направленийвлӓ пачылтыт, а Йыл мыч каштшы теплоходвлӓм мӓ докына сӓвӹрӓш манын, эче тиш кого пӓшӓм ӹштӓш келеш. Пытартыш жапыште республикыште кугу тӱткышым эҥер туризмын вияҥмыжлан ойырат. Ынде теплоход-влак Козьмодемьянскыш веле огыл, Юрино посёлкышкат пурен кертыт. Тидыже Марий Эл дене палыме лияш кумылан-влакын чотыштым ешараш полша.